Pamiarsa, Ketua Parisada Hindu Dharma Indonesia, PHDI Provinsi Bali, Profesor IGN Sudiana maosang, upacara peneduh jagat sane pacang kamargiang ring tanggal 22 warsa 2020 puniki nganutin sakadi sane mungguh ring lontar Roga Senggara Bumi. Provinsi Bali, Krama Bali mawali ngamargiang upacara peneduh jagat sane kapusatang ring Besakih nglantur ring Pura Kahyangan Tiga miwah ring suang-suang mrajan. Upacara inucap jagi kamargiang nepet rahina Tilem Kedasa, rahina Buda Pon Medangkungan, tanggal 22 April warsa 2020. Antuk punika, Krama Bali sampun mataki-taki nyiagayang upakara sane jagi katurang. Wenten sane makarya praragan, wenten taler sane numbas ring serati banten wiadin ring pasar. Nah, untuk PMI yang baru datang dari luar negeri, yaitu pekerja migran Indonesia, kami sudah data yang ada di Desa Adat Dalung, jumlahnya sampai saat ini yaitu 66 orang. Kemudian kami suruh yaitu untuk mengisolasi diri secara mandiri atau mengkarantina selama 14 hari di rumah masing-masing. Setelah hari ke-15, kami menghimbau untuk memeriksakan diri kembali ke puskesmas yang ada di Kecamatan Kuta Utara, yaitu puskesmas induk yang ada di daerah Kerobokan. Nah, bagi yang masih dalam isolasi mandiri, kami pantau dari Satgas. Antuk pamargin upacara puniki kaaptiang samian mrana utamannyane COVID-19 gelis matilar, taler krama Bali prasida ngamargiang swagina sakadi jati mula. Sukma miwah Juliana nguningayang.